Batanggaan model tiang gawang deh. Iya, iya. Kalian harus bisa malompek itu. Tasarah kapalo kalian, gigi kalian ka mandacak situ. Ndak mau tahu Petek. Beko Petek akan tetap konsisten tu. Kalau ndak calok di kalian, stop. Kalau kalian takuik, artinyo model iko. Kalau kalian dalam keadaan keraguan, kalau kalian setengah-setengah apo, picayolah latihan kalian ndak ado manfaatnyo dah. Pasti akan merugikan. Tapi kalau kalian tetap konsisten, walaupun apo, ya, artinyo apo, kok untuk lompek-lompek-lompek model tu harus ado tahap-tahapannyo. Mangarati? Ndak ka Petek langsuang turuih. Langsuang ka risiko nan berat tadi tu dah. Tantang-tantang ketek harus kalian apo dulu. Tetap seperti awak naik tangga. Step by step awak main apo. Tapi kalau kalian tibo di ateh beko kalian ngambang, jan kalian pasokan. Tabayang? Artinyo kalian paso-pasonyo ko badaruak beko eh. Diuruik bana kalian kalau dalam keadaan siap, walaupun kalian patah. Diuruik. Umpamo sehat saminggu apo 2 minggu sehat, kalian kalau dalam keadaan tapaso, walaupun ndak parah bana, tapi tatap patah hitungannyo. Mungkin 3 bulan kalian nan ka sanang lai. Caronyo di siko, siko kunci tu di siko. Cedera dek kalian dalam keadaan terpaksa, picayolah. Masuk penyembuhan itu lapan kali dalam keadaan awak ndak tapaso. Ngarati, Alfi? Jadi, siko Petek mangko mangecek ka Alfi ka Peri. Alfi kini nan nampak di Petek untuk apo? Untuk power-power model action-action tu tadi. Bintangnyo di siko antaro Peri jo Alfi tu nyo. Paham? Kalau nan untuak Petek, kalau nan untuak gaya tradisi, Petek agak sedikit kini berfokus ka si Wan jo si Jamari. Ngarati? Jadi, beko inyo maadoki urang action, beko maadoki urang-urang bela diri, bela diri lua, tetap jo gaya tradisinyo. Dicampua jo sedikit gaya-gaya aponyo. Artinyo inyo ndak lo kaku banget di gaya tradisinyo. Paham? Jadi tu harus siap. Ah, tu. Nah. Aku. Basonsong bawah. Awak maambiak dari dalam tu. Manyodok tu. Yo. Jadi, awak mamanciang harus tagak luruih model iko. Ha, artinyo adoknyo model iko aja. Situ sen gaya tradisinyo. Oke, masuak. Wah, tu. Pas sonsong tu. Kok dapek pas kaponyo tu. Ngarati? Harus belajar tu pukul-pukulan. Gaya-gaya baru-baru, oh, bukan gaya baru. Gaya-gaya bela diri, bela diri nan di lua apo awak tu. Ngarati? Kalau awak tetap akan berfokus ke gaya-gaya tradisi yang sedikit kontemporer tadi tu. Iya, maksudnya? Nah, ini campuran awak gitu. Mengerti? Jadi kalian jan buto jo tradisi, jan buto jo gaya permainan urang. Beko alun main kayu leh, alun main apo leh. Tu harus bisa beko tu, Peri. Mengerti? Jadi, ini samo siko itu, itu. Ha. Nan katibo kan, kita bayang. Apa? Iko kan, lari ka kamari ko. Ah, tu. Ko manyosong tu. Oke, ko masuak kamari. Ah, situ aponyo. Ah, baru ko gaya tradisinyo masuak. Iya. Ah, tu, lagi, taruih. Ah, tu, ah. Ko masuak gaya tradisi tadi tu. Ko kamari tu. Berarti ko mangaja, ko masuak. Jadi, nan iko tadi tu, Peri. Iko Peri harus belajar. Pokok. Perpindahan tangan ko harus capek. Ngarati? Jadi, kok dilapeh nah gini ko, ha, nyo tatampuang tu. Tabayang? Tingga mandorong sajo lah. Terus dilatiah, harus dilatiah. Ha, basonsong tu lah. Tadi kan maikuik arus. Oke, kini basonsong. Ha, tu lah. Ha, tu. Biaso dah awak baikuik arus urang tu. Iyo. Tabayang? Kini, ha, tu nyo. Tu aponyo tu. Tabayang nan katibo. Jadi ko. Oh, tu. Tu masuaknyo tu. Ha. Tabayang, Peri. Harus jaleh itu. Mangaripuak-ngaripuak urang ko, Petek alun bara lai ko. Paham? Jadi harus masak maambiak itu. Ndak bisa tangan kalian ko kosong-kosong. Model apo se ndak bisa tu. Ngarati?